Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob no thiab tshua na. Ntawm no kuv yuav rov qab los qhia txog khawv koob me ntsis. Zaj no mas yog zaj uas yus cov tsiaj mob, xws li yus tus tsiaj qus qus na, yus tus tsiaj qus qus, yus tus tsiaj mob lwj kas tej ntawd, lwj kas tej ntawd es qus qus tiam sis mas koj caum tsis tau los yog tias koj ntes tsis tau coj los tu na, mas koj yuav tau los siv kuv zaj khawv koob no na. Siv kuv zaj khawv koob no mas yuav pab cawm tau koj tus tsiaj thaum lub sij hawm uas nws mob, nws khiav rau tom tej hav zoov, nws qus qus koj caum tsis tau ntes tsis tau coj los tu kom nws qhov mob ntawd zoo ces koj yuav tau los siv kuv zaj khawv koob no na. Ces kuv zaj khawv koob no nws yog ib zaj uas kuv yeej kheev siv dhau los lawm, nws kuj zoo kawg thiab na. Yog thaum koj siv tag koj ua tag rau ces yus nco qab ob peb hnub koj mus saib ces tus tsiaj ntawd qhov nqaij yeej zoo na. Nws yeej zoo tiag tiag, kuv tsis yog dag nej na. Tiam sis thaum koj yuav ua es zaj khawv koob ntawd no mas, zaj khawv koob ntawd mas ob peb lo na, me luv luv xwb na, tsis ntau na, muaj ob lo los yog, plaub lo ntawd los yog na. Tiam sis mas koj yuav tau muab es, tau muab cov ntsev no na. Tej zaum nyias kuj txawj txawj nyias lawm thiab yom, tab sis mas kuv kuj ho yuav qhia raws li qhov kuv kuj kheev kheev ua na, qhov ntsev na, qhov ntsev na, qhov ntsev no ces koj muab qhwv, koj muab qhwv li no, qhwv zoo li no na, muab qhwv zoo li no ces koj muab txoj hlua, koj muab txoj hlua no ces koj muab pav kom zoo li no. Ntsev, koj muab pav kom zoo li no. Pav kom zoo li no cia ces, pav kom zoo no na. Ces koj yuav tsum pav li peb pob na. Koj yuav tsum qhwv li peb pob no na. Koj yuav tsum qhwv peb pob li no. Yog hais tias leej twg ho hais tias nyiam kawm, muaj tsiaj nyiam kawm coj mus pab rau nws lub sij hawm xuv xwm uas koj ntes tsis tau koj tus tsiaj ntawd los tu es koj yuav tau siv no los koj nyiam kawm los koj los nrog kawm na. No yog koj muab qhwv peb pob ntsev ua ke no yom. Qhwv no na. Peb pob ntsev no qhwv ua ke no na. No, muab peb pob ntsev coj qhwv ua ke no na. No ces koj zov peb tug pas thiab na. Peb tug pas ces nqa pas los. Yog koj ua peb tug pas li no na, koj peb tug pas li no ces, ces peb pob ntsev no ces koj muab coj tso ntawm tus taw rooj na. Koj muab coj tso ntawm yus tus taw rooj uas yus pais pais los los no na ces yog hais tias tus tsiaj uas nyob hauv koj, nyob hauv yus lub tsev es koj tu tu xwb no mas nws tsis zoo no mas koj yuav tau nqa qhov ntsev no mus rau nws noj. Tiam sis yog hais tias koj tus tsiaj nyob tom hav zoov lawm no ces koj cia li ua rau ntawm yus tus taw rooj na, tiam sis mas thaum es koj ua tag li peb pob no na ces koj coj mus tso ntawm taw rooj na ces koj muab cov pas no tso ntawd thiab na. Ces koj ua, thaum koj ua zaj khawv koob ntawd ces, zaj khawv koob mas me me xwb na ces nws hais li no zaj khawv koob, koj dhia ib plhaw yom. Xws tias koj cawm ib sab ceg na ces koj dhia ib, maj mam dhia ib plhaw, ces koj hais tias ka nyaj ka nyaj, ka leem ka leem no ces koj dhia peb plhaw na. Koj dhia ib plhaw hais ib lwm, dhia ib plhaw hais ib lwm, dhia ib plhaw hais ib lwm no na ces lwm thib peb ces koj mus txog ntua ntawm cov pas thiab cov ntsev yom, ces koj muab nws chob kiag na, koj muab nws chob kiag no ces ntawm lub taw rooj ces koj muab coj mus rhais kiag puag saum yus lub taw rooj saud na, yus lub qhov rooj sab saud na. Koj kiag na, coj mus rhais kiag saud na. Ces koj rov qab thaub qab peb ruam los. Txawm luag tej pom yus los yog xav hais tias yus vwm li cas los kav liam na, tiam sis qhov no nws ua kom yus zoo yus tus tsiaj uas qus qus koj mus caum tsis tau na. Ces koj rov qab thaub qab los, ces koj rov qab hais li qub dua na, ces rov qab hais tias ka nyaj ka nyaj, ka leem ka leem no ces koj maj mam dhia li peb plhaw ces dhia ib plhaw hais ib lwm, dhia ib plhaw hais ib lwm ces lwm thib peb ces koj mus txog ntawd ces koj hais lwm thib peb tag nrho ces koj muab nws rov qab muab tus pas hno kiag pob ntsev na, pob ntsev nws mas nws tso zoo ntawd ces koj tsis nthos nkaus tus pas hno kiag tau no ces koj yuav coj mus rhais saud xwb os. Ces lwm thib peb los ib yam thiab, koj maj mam thaub qab mus, koj thaub li peb kauj ruam rov qab mus rov qab ces koj rov qab dhia los ces hais ib yam kuv hais dua na, ka nyaj ka nyaj ka leem ka leem ka nyaj ka nyaj ka leem ka leem, koj hais li no peb lwm ces lwm thib peb ces koj dhia los txog ntawd ces koj hais tag nrho lwm thib peb ces koj rov qab muab es pob ntsev nws tus pas ntawd koj zaub tus ntsev na chob kiag no ua peb pob li no, ua peb pob li no ces koj muab coj mus rhais ncaj koj lub qhov rooj ntawd lawm saud. Koj yuav tsum ua ntawm lub qhov rooj tag, ces koj rhais ncaj ncaj ntawd lawm saud xwb ces ob peb hnub xwb koj tsis nco qab koj mus pom koj tus tsiaj xwb ces nws qhov nqaij ntawd tej lwj kas ntawd zoo tas du lug li na. Kuv yeej siv los ntau heev li na. Kuv los kuv muaj tsiaj thiab ces kuv yeej siv siv kawg kiag li na. Yeej zoo heev li. Ces koj nqa no yom, ces koj nqa no ces koj coj mus rhais no, rhais ncaj puag saum yus lub qhov rooj tag no saud na, coj mus qha no saud, qhov rooj koj puas pais los los tas li na. Ces nws yuav zoo heev na, yuav pab tau koj tej tsiaj uas lub sij hawm thaum koj txhom tsis tau koj tus tsiaj los tu ntawd na. Qhov no kuv yeej siv tas li os, kuv tsis yog es yog lam muab coj los ua dag rau nej na. Qhov no yeej siv tas li na. Tej zaum nej kuj ho txawj lwm yam los yog nej kuj ho paub paub nej lawm thiab los kuj tsis ua li cas, leej twg nyiam kawm no los kuj sib cog kawm mus pab rau yus tej tsiaj na. Sib cog kawm pab rau yus tej tsiaj es pab rau tus uas lub sij hawm nws mus rau tom hav zoov tej qus qus koj txhom tsis tau xwb na.